Anŭn mơnit anai kơmơi kiăng dah đĭ hăng tơlơi pơhing rĭm hrơi mông kơ ană Jrai ƀai ta dŏ rŭng răng lĕ huĭ hyưt kơ abih bang phung roh ñu plư pơčŭp čao kơ met wa ayŏng adơi plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn met wa ah, tơlơi anai lĕ kâo kiăng pơdah kơ lĕ tơlơi hơdip kâo, lĕ lu lu ayŏng adơi ta kăm kăn dơ̆ng, yua hăng tơlơi tơnap tap, yua dah abih bang bruă kơnuk kơna ƀing Yuan roh ñu ƀu huĭ ôh kơ abih bang bruă tơlơi rơgơi, ƀôdah tơlơi thâo. Ñu huĭ lĕ kơ abih bang ñu huĭ kơ bruă ih ngă ñu huĭ. Anŭn anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t anih met wa khua mơdôn tơdŏ čar Mi. Abih bang bruă hlơi ngă bruă kơđi čar. Đuaĭ pơ dlê, đuaĭ pơ čư̆, đuaĭ pơ ia, đuaĭ čar Mi. Ñu kơnơ̆ng ngă bruă čem drơi jăn, ñu pô ñu ƀu huĭ ôh, ñu hŏk mơak. Ñu lĕ ƀing anŭn lĕ kơnơ̆ng nao mă bruă đôč, ƀu djơ̆ ngă bruă kơđi čar ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo pơđĭ đĭ, ruă rơwe tui hăng ñu pơdah đĭ, ñu đăng amăng tơlơi Facebook, laih dơ̆ng ñu ruă rơwe, mưč mač kơ kâo pô lĕ rui ayŏng adơi ta pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn anai kâo rơwe, kâo brơi ta ih thâo. Tui hăng ñu lĕ ñu huĭ. Ñu pơtă kơ ană ƀôn sang ta anih lŏn tăp ngư. Ñu lĕ ta ih, ñu lĕ hiư̆m ñu lĕ. Khŏm răng kơ anih pô anăn Facebook. Anăn ñu Siu Wiu, ñu lĕ, laih dơ̆ng anăn ñu Siu Thuan. Anăn iâu pơkŏn, Ama Lư. Ih ƀuh. Anŭn kâo pơmĭn lĕ yua hơget lĕ ñu huĭ lĕ. Tơdah ñu bruă hiam. Tơdah ñu hmâo ngă sat, hmâo ngă tơjuă ƀing tơpul đaŏ, hmâo mă lŏn ala, hmâo ngă sat ôh anŭn. Ñu ƀu huĭ ôh anai ñu. Anai yua ñu bruă sat, ñu huĭ kơ ană plơi pla ta hmư̆. Kiăng hăng tơlơi mơi pơhing mơi pơdah anai, Jrai News Free anai lĕ. Ană plơi pla ta kiăng ta kơ ƀuh anŭn. Ƀiă đôč yơh lăng met wa. Yua hơget kâo kiăng lĕ ƀiă lĕ. Ană plơi pla ñu ƀu khĭn lăng ôh, ñu lăng lĕ ñu huĭ. Ñu huĭ kơnuk kơna ƀuh lĕ ñu mă. Tơña. Taih lum ta ngă sat gơ̆. Yua anŭn gơ̆ ƀu khĭn lăng ôh či. Tui kơ mơi pơdah anai lĕ ƀing ñu ih lăng lu. Công an anai kơ an ninh anai. Ƀing tơ công an xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh yơh ƀing ñu ih lăng. Lăng lu pơmă. Lăm hrơi mơi pơdah đĭ hơnai lĕ wơ̆t ƀing Yuan ñu lăng, wơ̆t hrơi mơi pơdah đĭ anŭn. Trung bình ñu lĕ 500. Hrơi. Anŏ ƀiă ñu anŭn, 500. Kơ mơnuih lăng tơlơi pơhing kơ mơi pơdah. Yua anŭn ñu lăng anŭn kah ñu thâo mă tơlơi soh, ñu lăng anŭn kah ñu thâo pơtô kơ ană plơi pla. Ñu huĭ ană plơi pla ta tui. Huĭ ană plơi pla ta hmư̆ asăp kơ mơi mơ̆ng anih čar Mi, lĕ mơ̆ng anih čar Thái. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk ta ih, brơi ih ƀuh klă kơ tơm tơlơi ñu pơtă pơčah kơ ană ƀôn sang. Tơlơi anai lĕ ñu sơkai Facebook anai lĕ ñu đăng đĭ ñu mă bruă asâo Yuan. Tôm Ksor anai lĕ phrâo đôč anai. Ƀing ñu anŭn, nhóm tơ ñu anai. Čreo, laih dơ̆ng Đêga. Kiăng đơ ƀơi tlôn dơ̆ng, ñu mă, ñu lĕ Ksor Sin, laih dơ̆ng Rah Lan Hồng Phương. Ƀing ñu kăp theo dõi mơi Yuan pia 24/24, ñu lăng anŭn mơi pơdah anai. Samơ̆ abih bang mơi mă huĭ ôh met wa, abih bang bruă mơi ngă hăng tơlơi kơkăl. Anŭn mơi mă tơm tơlơi soh ñu anai mơi brơi pô kơnưl pô phat kơđi tòa án tối cao Liên Quốc. Brơi mă bruă kơ ñu anai. Mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn anai abih bang kơ bruă mơi kơ pơdah anai. Mơi kiăng kơ ană ƀôn sang ta brơi ih ƀuh, pơñen thâo klă. Mơi hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ. Tơdah mơi dŏ čar Thái, mơi prŏng čar Thái, tơdah mơi dŏ čar Mi, mơi prŏng čar Mi, mơi huĭ mơi soh tơlơi phiăn. Kâo pô, jing mơnuih Jrai, Đêga. Pô phŭn pô lŏn. Laih dơ̆ng kâo dŏ plơi pla. Kâo ƀu kiăng gưt ôh kơ abih bang bruă ñu ngă. Lŏn ala rơjel kiao pơtâo ta abih. Kơnung djuai ta ngă hlŭn ñu ƀiă. Yua anŭn mơi pơkơdơ̆ng đĭ, pơdah đĭ. Hăng tơlơi kơkăl. Kiăng pô phat kơđi, mă bruă brơi. Hăng tơlơi kơ ană čư̆ čan ta, lŏn tăp ngư kiăng hmâo tơlơi đăp nang. Mơ̆ng anŭn mơi yua hăng tơlơi đaŏ. Ră anai tơlơi đaŏ, anai ană Jrai ƀai, mơ̆ng tơña ta ka hmâo tơlơi rơngai sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn met wa, tơlơi anai kâo kiăng răk ih. Anŭn ñu lĕ cảnh giác với hoạt động của người đối tượng Siu Wiu tên thường gọi anai khác Siu Thuan Ama Lư. Ih ƀuh, ñu gĭt ñu huĭ tơlơi anai. Pliu ñu huĭ kơ mơi, ƀu thâo phô hră mơar, čih ka thâo anŭn gĭt ñu huĭ. Ñu huĭ kơ bruă mơi ngă ñu. Tơlơi hră mơar kơ mơi, mơi ñu ƀu huĭ. Ñu huĭ mơi pơdah kơ bruă ngă tơ ñu. Mơi mlŭk mgu ƀu thâo hră mơar anai dih samơ̆ mơi dưi ngă. Mơi dưi mă anăn tơ ñu. Ñu iâu bằng chứng sống, yua anŭn ñu huĭ. Mơi anai či tơlơi hơ, soh sat tơ ñu ngă mơi tơ ƀuh mơ̆ng kŏ dlô mơ̆ng tơlơi pơmĭn mơ̆ng hră mơar mơi hmâo bằng chứng. Hră ra trai mơi hmâo. Hră yê mơi mơi hmâo. Yua mơi yê mơi ñu mơi mơi trôm kăp ƀô thơ ƀôdah. Hiăp yơm ană bơnai ñu thơ. Ƀôdah mơi anai sua lŏn ala ñu pơ Hà Nội dih hmâo mơ̆. Mơi ƀu hmâo mơsĕ anŭn. Anŭn ră anai kơ mơi pơdah đĭ kơ tơlơi soh sat tơ ñu. Tơjuă kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo rơngai kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn. Anŭn kâo lĕ đŏk lĕ dơ̆ng hăng tơlơi Yuan kơ ñu pơdah. Tơlơi anai. Anŭn ñu lĕ thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện tài khoản Facebook Thuan Siu, và kênh Jrai News Free thường xuyên ñu đã đăng tải, chia sẻ các nội dung xấu độc, sai sự thật, anŭn ñu xuyên tạc chống chính quyền, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă ñu lĕ mơi pơrŭng kơ ană plơi pla, mơi pơrŭng kơ ană ƀôn sang, laih dơ̆ng pơrŭng tơ ñu. Ih ƀuh tơlơi anai, hơget mơi pơrŭng tơ ñu. Mơi hmâo pơrŭng tơ ñu, mơi kơnơ̆ng pơdah đĭ kơ bruă ñu ngă sat đôč. Laih dơ̆ng, qua tìm hiểu các, đặc biệt các tài khoản như là kênh YouTube Sôi Động của Siu Ma Lư, quê quán tại Plei Rbai ñu lĕ Ia Piar, Phú Thiện, là đối tượng cầm đầu vụ gây rối an ninh tại Ia Piar năm 2008, ih ƀuh yơh. Ñu thâo ñu čih pơ công khai kơ kâo. Ñu kâo bơni tơ ñu abih bang bruă. Ñu chấp nhận ñu thâo ñu krư̆ kâo. Nhưng mà đối tượng lĕ đã bị xử 10 năm tù về tội phá rối an ninh 2008. Ƀuh yơh. Ñu chấp nhận ñu thâo ñu krư̆ kâo. Ñu krư̆ kâo ñu kơ̆t ñu lĕ phá rối an ninh. Tơdah arăng lĕ arăng pia ñu tòa án tối cao, pô phat kơđi tih arăng pia phá rối an ninh hiư̆m pă. Yua hơget ñu hmâo phá rối an ninh. Đa ñu čih mơ̆n anŭn chia rẽ đoàn kết. Ƀuh mơ̆, hơi dah kâo phá rối kâo buôn bán người thơ, ƀôdah đi trộm cắp thơ, ƀôdah đi xâm lược lŏn ala kơ ñu pô. Mơ̆ hmâo ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai ñu huĭ pơmă. Rĭm čô ayŏng adơi ta thâo, hlơi thâo pơdah đĭ, hlơi thâo ră ruai đĭ, kơ bruă tơlơi soh sat tơ ñu pô. Yua anŭn hơnai kơnuk kơna ñu rŭng răng pơmă. Ñu huĭ pơmă ih, kơ ană ƀôn sang ta. Yua ñu thâo, hlâo adơi ñu čih lưh yơh. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng tă kơ met wa ayŏng adơi ană Jrai pê ta, hlơi pô ngă hlŭn Yuan, hlơi pô ngă asâo Yuan pơ ih thâo pơmĭn kơ lĕ. Ră anai abih bang đưm đă ră hlâo mơ̆ng rơnŭk ih ƀu hăm mơñul, mơ̆ng rơnŭk ih kơ ñu hmâo djai laih. Laih dơ̆ng truh rơnŭk ta anai lĕ, rơnŭk arăng tŭ mă bruă. Anŭn yơh, dŭng pha mơta pơkŏn. Pơ ƀing ih tơ ngă asâo Yuan, pơ ƀing ih tơ mưč mač ayŏng adơi, pơ ƀing ih pơrai kơ ayŏng adơi plă ƀôn lan plơi pla ta, sa hrơi tơ hiư̆m pă. Ih pơmĭn tơlơi anai. Ană čô ih ñu mơak mơ̆ ih, ană biă ñu mơak mơ̆ ih. Dah ih ngă hrăm ar kiă kriê lŏn tăp ngư tăp pô hăng tơlơi rơngai, arăng lăng lĕ lĕč ih. Mơ̆ng anŭn anai ană biă ih ñu ƀuah kơ ih ayŏng adơi ah, met wa. Mơ̆ng ih nao lĕ lĕč ih dah ră ih ană ama ih kơ̆t đưm ră hlâo tui rơnŭk thơi Thiệu đưm tih. Ih lăng thơi ƀu kơ̆p hlâo tih ih thâo. Hlơi ngă tơhan Thiệu hiư̆m pă, ngă tơhan Mi hiư̆m pă, arăng mưč. Ră anai ră ƀu dưi hơdip pơ čar Việt Nam, đuaĭ pơ čar Mi tih, đuaĭ čar Prang tih dah. Ih ƀuh. Rơnŭk ta anai pha rơ̆. Ta rơnŭk ta anai hmâo tơlơi rơngai kơ tih anai. Rơnŭk đưm tih thơi ƀu kơ̆p thâo Đảng Cộng Hòa, Đảng Cộng Hòa đưm tih anŭn Mi trŭn pơ Việt Nam ta, trŭn pơ lŏn tăp ngư ta, Prang trŭn pơ ta tih. Ih thâo, ih đuaĭ tih kơ Mi, đuaĭ kơ Prang, Prang iâu ih. Pơ anai lŏn ala ta pô, mơ̆ng tơña ta pô, lŏn ala kiă kriê ta pô yơh. Hiư̆m pă ih, ih kiă tơ Yuan, Yuan kiăng ih mơ̆. Yuan pă ñu tŭ, Yuan ñu ngă hlŭn Trung Quốc mơ̆. Pơ ih đuaĭ pơ Mi, Mi kiăng ih mơ̆. Mi tŭ juă ih hă, Mi brơi ih ngă bruă hă. Mi hmâo hmâo čem ih ôh. Lĕ ƀing Yuan hmâo pha rơ̆ lĕ. Ih ngă bruă Yuan, tơ ih kiă tơ Yuan, Yuan kăn kiăng mơ̆ ih. Yuan anŭn met wa. Ƀing ih ngă asâo Yuan, ngă hlŭn Yuan, ngă năng ngă. Gưt năng gưt, tui năng gưt tui. Ƀu djơ̆ tui, ƀu plĕ tui plĕ, pơdjai kơ ayŏng adơi, yua čih mưč mač kơ plơi pla ta, ih ngă lu mơsat lĕ. Năng wa, ƀing pôl đaŏ ta pô, pơkah phung ta pô. Anŭn tơlơi anai mơi hmâo pơtă tơlơi ruă ruê. Laih dơ̆ng ayŏng adơi ta dŏ čar Mi mơsĕ mơ̆, čar Mi tih. Tơlơi pơhing anai biă hơblơr kâo ka thâo ôh met wa. Kâo ƀuh ñu đăng đĭ. Pô anai lĕ anăn ñu Ama Blet, Ama Yuan. Ñu anăn kâo thâo tơlơi Facebook anai arăng lợi dụng Facebook kơ. Čih mưč mač kơ tơpul ƀing krŭ. Mưč mač kơ met wa ayŏng adơi dŏ Campuchia, ƀôdah Thái Lan. Ñu lĕ anăm tui ôh, ñu lĕ bruă Đêga ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Mơ̆ng đưm truh anai arăng lợi dụng đôč ñu lĕ. Anŭn yơh tơlơi lợi dụng ƀu hmâo lợi dụng. Bruă anai hmâo sĭt, ƀu djơ̆ yua hơget ta hmâo thâo lĕ hmâo sĭt. Hmâo sĭt yua ta hmâo ngă, ñu hmâo sĭt ôh. Ta ih ngă lĕ ñu sĭt yơh. Či ƀai pơphun Yuan pia bằng chứng tơ ih lăng ih thâo. Ih thâo lŏn ala ih pô, ih ƀu hmâo nao sua lŏn Hà Nội ôh ih thâo. Ƀơi anŭn ih pơphun ih. Tơdah ih nao sua mă lŏn Hà Nội. Ƀôdah ih nao mă lŏn Mi, ƀôdah ih nao kơ lŏn Campuchia, tơlơi anŭn ih ƀu hmâo tơlơi dưi, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh. Tơlơi dưi, tơlơi sĭt ih thâo lŏn ala ih pô, sang anŏ ih pô, plơi pla ih pô, ñu hmâo tơlơi dưi yơh. Ñu iâu hơget arăng yôm, ñu huĭ người dân bản địa. Hơget ñu yôm, ñu huĭ pô phun pô lŏn. Người dân tại chỗ, người dân Tây Nguyên ih thâo mơ̆. Yua anŭn tơlơi mơi pơdah đĭ ruă ruê brơi ih thâo răng lĕ abih bang ană ƀôn sang ta brơi. Anăm lĕ luh kơ tơlơi Yuan plư ih. Huĭ či kơ ih. Mông găl hrơi lăp. Arăng brơi mă bruă hăng tơlơi geh găl. Hơnai rơnŭk anai ta mă bruă hăng tơlơi ung thư, hăng kê hră, hăng tơlơi phiăn, ră pơdah hăng tơlơi pô phŭn. Yuan pia nhân quyền. Anŭn yơh hmâo tơlơi tui. Ră anai arăng ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi xâm lược, ră anai ƀu djơ̆ arăng yua hăng tơlơi súng đạn, ră anai arăng yua hăng bạo lực ôh. Tơlơi Yuan. Hơnai ta hmâo blah ngă, blah ngă, ơi yă ta ngă laih. Tơlơi kơsung kơtang, met wa khua mơtuan ta ngă laih, kơdŏp pơ dlai, kơdŏp pơ čư̆, kơdŏp pơ ia, djai pơ ia, djai pơ čư̆, lu anih djai. Rơnŭk ta rơnŭk thời kỳ 20, 21, 2022 anai. Hiư̆m pă, arăng nao hăng tơlơi ung thư, nao hăng tơlơi geh găl. Tơdah arăng yua phao kơtuang ană čơrê bê ta djai lu laih. Tơdah arăng yua hăng tơlơi rơgơi kơnong kơnăk ană plơi pla ta, ƀu hmâo tơlơi sang ră ôh. Yua anŭn arăng brơi hăng tơlơi khăp pap. Arăng brơi kơ ană ƀôn sang ta hmâo gum gôp. Arăng thâo kơ ană plơi pla ta nao hăng tơlơi geh găl. Yua anŭn ta nao, ta hmâo tơlơi geh găl. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk brơi, tơ ñu mưč kơ kâo anai lĕ, ih ƀuh ră anai. Ñu iâu ở Thái Lan, ñu iâu Siwiu đã thường xuyên sử dụng tài khoản Facebook Phan Siu và kênh Jrai News Free để chia sẻ, đăng tải các bài viết như là video cắt ghép, xuyên tạc sai sự thật về tình hình trong nước với các luận điệu vu cáo nhà nước Việt Nam đàn áp người trong nước ñu iâu. Laih dơ̆ng ñu lĕ, trong đó đàn áp tôn giáo, vi phạm nhân quyền, dân chủ, chống phá ñu iâu. Những người thượng, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ kâo pơdah abih bang tơlơi soh sat kơ ñu, ñu hmâo tơlơi ngă sat. Anŭn tơdah ñu lĕ hmâo ngă sat, ih lăng bằng chứng ñu čih anai ih ƀuh yơh. Bằng chứng ñu čih ñu lĕ kâo phá rối an ninh. Laih tơma anŭn ñu lĕ ở Việt Nam mày ñu lĕ theo Đêga ñu lĕ kâo. Anŭn ñu lĕ theo Đêga hiư̆m nguyên nhân lý do. Theo Đêga. Đêga là gì? Ñu kiăng kâo lui hĭ Đêga, hơget kâo ngă người Kinh ñu dơ̆ng. Ƀôdah kâo ngă người Mỹ ñu kâo mơ̆. Kâo lĕ jing mơnuih Đêga, đạo Tin Lành. Pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn yơh dêh. Anŭn mông anai kâo tlaih čun tơm anŭn rơkâo pap ñe, mơi bơni kơ abih bang anŭn tơlơi ih thâo pơñen ƀuh klă. Abih bang ih anăm huĭ ôh, kơnuk kơna phung Yuan rŏh. Ñu plư tơ ih đôč. Hăng tơlơi geh găl hơnai lĕ ñu mă anăn dăng ayŏng adơi ta, pơplŭk dăng ta, laih dơ̆ng pơkah phung dăng ta pô mơ̆n. Yua anŭn mơ̆n wa, anŭn rơkâo pap ñe, abih bang ƀing ih kăp lăng kơ hŏk mơak, ƀing ih kiăng ƀuh tơlơi pơhing phrâo rĭm mơnit mông mơi pơdah đĭ, ih đăng ký, laih chia sẻ lu, brơi tơpul. Ră anai, anăm huĭ tơ ñu ôh, abih bang bruă ta mă bruă hăng tơlơi geh găl. Ta mơ̆ anai sua lŏn Hà Nội ñu ôh, ta mơ̆ kăn mă lŏn Mi, mă lŏn Trung Quốc tơ ñu ƀing ñu lĕ. Yua anŭn jing phŭn pô lŏn srăng mă bruă hăng tơlơi geh găl. Anŭn hlơi ngă phung bruă Yuan, khŏm răng kơ ñu pô. Laih dơ̆ng khao khăp kơ ană plơi pla kơ ñu pô, ană biă ană čô ñu pô. Huĭ sa hrơi dơi, ană čô ñu pô, hil mưč kơ ñu. Mông anŭn yơh rơngot hning. Ană čư̆ čan ta. Ngă tơhan Mi ih thâo kiăng tơ Mi, ngă tơhan Prăng ih thâo kiăng tơ Prăng. Ƀing gơ̆ hmâo lŏn ala. Pơ ih ngă tơhan Trung Quốc, mă ngă tơhan Yuan, pơ ƀơi lŏn tơ. Yuan ñu jing lĕ Trung Quốc mơ̆n, Trung Quốc, Yuan anai gih dih ñu kiăng hlŭn Trung Quốc mơ̆n.